آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه: كان أبغض الأشياء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الكذب. Kana ono apa sing ono أبغض الأشياء luwih bendho'akenè pira-pira suwiji-wiji, sesuatu yang paling dibenci, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, maring Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, iku الكذب, nggih niku goro, berbohong, dusta. Èdhâbuwâghi bahwa paling bâji'-bâji'en bhârâng, Kanjeng Nabi nèka paling bâji' otabâ bâji'-bâji'en bhârâng sè paling èkabâji' dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi èngghi panèka الكذب, ghuru. Orèng sè ghuru, orèng sè ngebbos, carpak, anèka adalah sesuatu sè paling èkabâji' bi' Kanjeng Nabi. Jhâ' semma'èn orèng ghuruwân nèka. Orèng ghuruwân nèka, Pak, ghâmpang ajhânjhi, ghâmpang nolayanèn jhânjhi. Orèng mola ghuru sakalèyan, maka orèng ta' bhâkal parcajâ selama-lamanya. Karna pon la ècalaèn, ècatoèn, ibarat kaca mola bellâ sakalèyan ampon ta' bisa abâli onè. Dhâddhi jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè ghuru. Nah, kabhâligghâ ghuru èngghi panèka as-siddiq, jujur. إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saongghuna sèfat jujur, kejujuran akan membawa kebaikan. عليكم بالصدق. Hendaklah kalian selalu berlaku jujur dan mempunyai watak kejujuran. عليكم بالصدق. إن الصدق يهدي إلى البر. Karena saongghuna berlaku jujur otabâ sè andi' sèfat kejujuran nèka akan ngèbâ orèng panèka dâ' ka kebaikan. Orèng mon jujur berarti nèka orèng ngalakonèn kabhâghusân, berarti orèng sè bhâghus. Orèng sokor jujur. وإن البر يهدي إلى الجنة. Sedangkan kejujuran nèka, kebaikan panèka, orèng mon jujur, maka kejujuran ghellâ' bhâkal ngajhâk dâ' ka kabhâghusân. وإن البر يهدي إلى الجنة, bân saongghuna kebaikan anèka bhâkal menuju otabâ mengantarkan seseorang menuju ke sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ro-moro langsung maso' sowarghâ orèng nèka, Pak. Bâdâ proses, tahapan-tahapan. Dâ' remma pertama, harus ngalèbâtin jujur kadâ'. Marè jujur, baru orèng nèka èkoca' orèng sè ngalakonèn albir, kabhâghusân. Dhâggi' kabhâghusân nèka sè bhâkal ngaterraghi orèng nèka, nonton orèng nèka untuk menuju dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإن الرجل ليصدق. Dalam riwayat lain, riwayat Imam Muslim, إن العبد ليتحرى الصدق. Saongghuna manossa, seorang hamba, mereka, seorang hamba tadi itu akan selalu berlaku jujur dan tetap memilih kejujuran, sehingga orèng ghellâ' حتى يكون صديقا, sehingga orang tadi itu akan dicatat orang yang siddiq. Dicatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng-orèng sè jujur. Carana terro jujur, belajar untuk jujur. Yataharra, terus-menerus belajar untuk sidik, untuk jujur. Tetap memilih kejujuran. Bâdâ bâtè sakonè', kèng jujur, kala' sè jujur. Bâtè bânnya' kèng carpa ghuru, dhinggallaghi. Walaupun lebih bânnya' bâtèna. Jujur ta' hasèl. Carpak hasèl, pèlè sè ta' hasèl daripada sampèyan dhâggi' kasta è budi. Anapa? Mestè dhâggi' kejujuran nèka bhâkal berakhir kalabân kasta. Wa alaikum wa iyyakum al-kadzib. Tako'a kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè al-kadzib, orèng sè ghuru. Karena ghellâ' keterangan sè pertama, palèng sè èkabâji' dhinèng Kanjeng Nabi dhâri kalakowanna manossa nèka, èngghi panèka carpak otabâ ghuru, ngebbos. Mon ngebbos è kakanan nyaman. Ko' sè ngebbos enna', arè ngebbos oca'an nèka. Ngobros, ngebbos, bur-ngabur, copan malolo. Ghuru. Sè èkalako ghuru. Bhândhâna bhândhâ ghuru. Tako' kaulâ panjhennengngan dâ' ka kalakowan otabâ parkara-parkara, perilaku-perilaku sè anyama ghuru. Kadzib. Anapa? "Fa innal kadziba yahdi ilal fujur." Karna saongghuna orèng-orèng sè ngalakonè napa nyamana berbuat dusta, berbuat bohong akan membawa seseorang tadi itu ilal fujur, èngghi panèka untuk berbuat kejahatan. "Wa innal fujura yahdi ilan nar," sedangkan kejahatan akan membawa untuk masuk ke dalam neraka, èngghi panèka apoy narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa innar rajula la yakdziba," wa fi riwayatin li Muslimin, "wa innal abda la yataharral kadzib hatta yuktaba indallahi kadzdzaba." Saongghuna orèng ghuru bân saongghuna orèng sè ghuru panèka. Saongghuna orèng lakè', orèng lakè' sè ghuru senantiasa yang melakukan berdusta dan memilih kedustaan tersebut, maka akan dicatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga orèng nèka ècatet orèng sè ahli ghuru, pendusta, kadzdzab. Dâ' adâ'na ghâjâ' ghuru, acarèta ghuru. Ghuruna ta' ngarugiyaghi orèng, Pa'. Coma bhâi-ngabhâi. La coma orèng nèka mon biyasa ghuru, tekka' pon carèta, hanya sekedar carèta. Ghuru è dâlem carèta, ghuru è dâlem omong-omongan, enten ta' ngarugiyaghi orèng laèn, jhughân ta' menghasellaghi kaangghuy abâ'na dhibi'. Coma orèng ghellâ' ampon ghuru. Maka, mon orèng terros-menerros melakukan ghuru, dusta ghellâ', maka orèng terros-menerros, hatta yuktaba indallahi kadzdzaba, akhèrra orèng nèka ongghu-ongghu ècatet dhinèng Ghustè Allah orèng sè kadzdzab, orèng sè bânnya' ghuruna. Dhâddhi, orèng nèka mon ta' bisa jujur, pèlè bhârâng sè jujur, akanca bi' orèng-orèng sè jujur, maka insyaallah akan dibawa untuk menuju kebaikan, dan kebaikan pula akan membawa ke dalam surga, dâ' dâlem sowarghâ. Hindarèn perbuatan-perbuatan ghuru, jauhin orèng-orèng sè berbuat dusta, berbuat ghuru, maka mon bâdâ orèng berbuat dusta terros-menerros, berbuat aghuru, ngebbos ka orèng laèn, walaupun sekedar acarèta, walaupun sekedar aghâjâ', coma ghâjâ'ân ghellâ' pon ghuru, yataharra, terros-menerros, èngghi panèka dâ' ka kepalsuan, yataharra ilal fujur, yataharral kadzib, yataharral kadzib, maka orèng ghellâ' mon terros-menerros berbuat bhârâng sè ghuru, tekka'a bhârâng sè rèmè, tekka'a bhârâng sè kènè', sehingga orèng ghellâ' ècatet ongghu-ongghu orèng sè kadzdzab, orèng sè ghuru. Mola ghuru empon, jhâ' dhâddhi pa-apa la. Nah, mola ghuru jhâ' paneggu' pèssè, karè tolès nètthok, Pa'. Mola ghuru empon, jhâ' dhâddhi pa-apa ponan, la jhâ' pasraèn pa-apa mola ghuru nèka. Nah, orèng ghuru nèka ta' moro langsung dhâddhi orèng sè ghuru. Mungkin dâ' adâ'na ghâjâ', ghuru, ngebbos co-ngoco. Pada akhèrra, co-ngoco ngarugiyaghi orèng bânnya', ngebbos ngarugiyaghi orèng bânnya'. Oleh karena ka'dinto, parlo èpahamèn, kaulâ bân panjhennengngan jhâ' dhâddhi orèng sè biyasa ghuru. Karena ghuru nèka adalah perbuatan sè palèng èkabâji' bi' Kanjeng Nabi, "Abghadul asya ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-kadzib." Sesuatu yang paling dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perbuatan dusta ataupun berbohong. Co-ngoco ka orèng. Wah, bahaya polongan bi' rèng ghuru nèka. Hah? Jhânjhi lopot, aomong ghuru, aghâjâ' ghuru, carèta ghuru. Akhèr ghuru ongghu. Tapè mon kaulâ panjhennengngan yataharra, terus-menerus melakukan èngghi panèka kejujuran, yataharra as-sidq, belajar, èjâ-kajâ, èpatao dâ' orèng cacatta è dâlem jual beli, kakoranganna ghellâ', dhâddhi orèng sè jujur. Maka kaulâ panjhennengngan insyaallah ghu-lagghu neng akhèrat èpapolong ma'asyuhada wassalihin wasyuhada wassiddiqin. Èpapolong bân orèng-orèng sè shadiqin, siddiqin, orèng-orèng sè jujur, ongghu-ongghu è dâlem iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun orèng sè ta' jujur, dhâghâng sè ta' jujur, rèpot sè maso' sowarghâ. Orèng sè adhâghâng jujur, al-mu'min as-saduq, at-tajirul mu'min as-saduq, orèng sè adhâghâng sè iman, sè jujur, ghu-lagghu dina kiyamat bhâkal èpapolong bân orèng-orèng sè matè syahid, èpapolong bân orèng-orèng sè sholihin. Karna orèng jujur nèka malarat, Pak. Mon karè kadhung biyasa carpak, biyasa ghuru ka orèng, ta' nyaman mon ta' ghuru. Ta' nyaman mon ta' ghuru, mon karè kadhung colo' suwak yâ dâ' iyâ rèya. Bânnè akitto' sè suwak. Colo' bâdâ sè suwak. Èsaterrek yâ ta', yâ pancet bhâi. Jhâ' la suwak aghina. Colo'na mola suwak ghi' sanèka. Ghuru tok. Bhândhâna jiyâ ghuru. Co-ngoco. Mon ghuru, Pak Guru. Mon ghuru laèn. Arè kahebatanna bahasa Madhurâ. Ghuru, Pak Guru. Arowa sè molang, rowa ghuru. Mon ghuru, ghuru rè berarti co-ngoco, ngebbos carpak, bhidhâ sakonè', èngghi. Ghuru bi' ghuru rèya. Mon ca'na ghuru kaulâ, ghuru digugu ditiru, èghâghâ ètèro. Maksudnya, èghâng-raghâng, ècongngo', èsaksèyaghi kalakowanna, pas ètèro nèka nyamana ghuru digugu ditiru. Mon ghuru rèya ngebbos jhâ' tèro mon ghuru rèya. Èngghi mon ghuru. Lah, ghuruna malajarèn ghuru. Wah, yâ ta' patot dhâddhi ghuru, mon la ghuru malajarèn ghuru. Ghuru malajarèn co-ngoco, malajarèn ngebbos ka orèng. Yâ bânnè ta' patot èolok ghuru mon sanèka. Nah, dhâddhi orèng nèka mon la belajar jujur, insyaallah bhâkal ètolongè dhinèng Ghustè Allah. Dhâggi' mon abâ'na ta' jujur nèka ta' saè. Sebagaimana orèng mon ta' ghuru rè ta' nyaman. Adhu, ko' mon ta' jujur, anu, èsoro orèng, "Kakè sokor ngoca' dâ' iyâ, kakè sokor ngoca' dâ' iyâ, kakè bherri'na sabherriyâ bi' engko'. Wis tolongè engko'." Kèng bhândhâna ghuru, ta' kèra ghellem. Wah, enjâ', saporana engko' mon cara carpak kadhâriyâ, cara ngebbos kadhâriyâ, cara ghuru berdusta kadhâriyâ, saporana engko'. Walaupun napa nyamana èbâjârâ bârâmpa juta, bârâmpa ratos juta, ta' kennèng belli orèng jujur nèka, Pak. Orèng jujur nèka tadâ' règhâna. Ha, orèng jujur nèka tadâ' règhâna. Karena orèng jujur nèka ampon salalu abhâreng kalabân rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng sè kennèng bâjâr, pojhi engko', alem engko', tang kinerja kadhâriyâ, dâ' ra'yat kadhâriyâ, walaupun lakona ta' bhendher karena bhândhâna ghuru pejabat nèka, bhândhâna ghuru ka orèng. Pejabat nèka nya'-bânnya'an, nya'-bânnya'an, bânnè kabbhi, nya'-bânnya'an bhândhâ carpak. Wah, kampanyena uwis, hajâ' malaèkat ta' andi' dhusa. Bersih, putih, ta' andi' dhusa sakalè. Mon la dhâddhi, adâ' nga' sètan kabbhi. Mon teppa'na kampanye, empon nga' malaèkat, hajâ' ta' andi' dhusa sakalè. Kampanyena bersih, putih, anti korupsi, akan memberantas kemaksiatan, memberantas korupsi, adâ' ètandatangane kabbhi. Nah, nèka mola bhândhâ ghuru. Mola bhândhâna ghuru, bhândhâna ngebbos, Dusta, co-ngoco. Ya wis, lakonè ya co-ngoco kèya, jhâ' rèng pancèn bhândhâna ghuru. Mènta sombhângan, bhândhâna ghuru. Santrè 10 ngabâlâ 100. Hah? Dâri dimma terro manfaat èlmo mon bhândhâna ghuru kabbhi, Pak? Ya ghuru, bhândhâ ghuru, ya dâ' iyâ rèya. Bângonan, ngabi' 50, ngabâlâ tos 50, 100 èpaghemmet. Hah? Entar ka galangan, soro ngabâi rèt-orètan. Pokokna kakè sabâriyâ engko' mellèya emmas, yâ la. Règhâna sabâriyâ, ta' ètabârâ belliyâ kabbhi. Bhândhâna ghuru, Pak. Dâri ka'emma barokah mon kantha nèka. Oleh karena ka'dinto orèng kona bilân nèka mandhi sabâb lèsanna nèka jhârâng ghuru. Lèsanna nèka jâgâ ongghu, ta' pernah ghuru, ta' ngoca' kecuali bhârâng sè teppa'. Sehingga orèng kona ta' parlo sompa. Ta' parlo sompa. Mon sompa, anèka pon menurut fikih pon sara. Bâdâ orèng arebbhu'ân tana. Kemma sè bângal sompa, ya jârèya saandi'. Satèya asompa kabbhi mon samangkèn. Wallahi, tallahi, billahi sampè' kalèro. Mallahi dâ' iyâ sakèng dâri komon. Sakèng dâri komon la ta' nemmo sompa polè. Mon bilân rebbhu'ân tana, rebbhu'ân napa. Kemma sè sompa, bângalla sompa, ya jiyâ saandi' sompa, saandi' bhârâng sè èkasompa. Mon mangkèn asompa kabbhi. Padâ bângal kabbhi kasompa, sabâb bhândhâna ghuru. Nah, ghuru nèka adalah perbuatan sè palèng èkabâji' dening Ghustè Kanjeng Nabi. Oleh karena ka'dinto, ana'-ana' belajarin jujur. Ana'-ana' èbelajarin jujur, narèma telpon, mon pajhât sampèyan sakè' ngabâlâ sakè'. Ya, kabâlâ tadâ', Cong, kabâlâ tadâ', Cong. Lah, ana' rè belajarè co-ngoco. Bâdâ telpon, bâdâ tamoy, congo'. Ta' kenceng sè nemmonanna. Kabâlâ kalowar, Cong, kabâlâ kalowar, tadâ' bapa' rè. Ana'na èbelajarè carpak, èbelajarè ngebbos, ghuru ka orèng, ghi empon sampè' rajâ ghuru, jhâjhâl pajhujhur. Akhèr mon èdidik jujur bi' sampèyan, solat teppa' bâkto jujur, èsoro la mellè susu nabâli jujur. Nah, ta' jujur kabbhi. Bi' pèssèna bapa'na èkèco' ètto', ta' la ta' jujur kabbhi. Ngèco', enjâ', billahi ta' ngèco', padahal ngèco'. Èbelajarè ta' jujur bi' sampèyan. Nah, oleh karena ka'dinto, terros jâ-kajâ, Pak, jâ-kajâ jujur nèka pajhât neng akhèr zaman ampon abâk malarat rèng jujur nèka. Lamon bâdâ'â malarat. Pejabat sè jujur bâdâ, kèng coma ampon jhârâng, malarat sè nemmowa orèng sè pejabat nèka sè jujur. Lamon bâdâ sè jujur èkamoso. Èkamoso. Sama bâdâ orèng sè jujur bânnya' mosona. Mon sè abâk bhândhâ carpak, bhândhâ ghuru, bânnya' kancana. Ha? Bânnya' kancana. Sè abhândhâ, apa nyamana, santrèna 10 ngabâlâ 100, dâ' bânnya' jâ dâggi' kancana dâggi'. Mon jur-jujuran, bocok jur-jujur, mon jujur sè ta' mèlo ongghu, ngoca' sanèka. Mon jujur ta' mèlo. Lah, mon carpak jâ bânnya' ollèna, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ter moghâ kaulâ sè è pagi mangkèn ta' maos kètab, karena nèka termasuk penutupan pengajian setiap Jumat pagi. Paham ènggi? Nah, ter moghâ dhâddhiyâghin èlmo sè manfaat. Nah, pengajian nèka èakhèrè kalabân ènggi panèka sèfat sè kapalèng èghâbâji' bi' Kanjeng Nabi jhughân Ghustè Allah sèfat carpak. Bân sèfat sè palèng èkacintaè bi' Kanjeng Nabi, karena sèfatta Kanjeng Nabi jhughân as-siddiq. Ha, siddiq, amanah, fatanah. Nèka sèfatta para nabi, jujur. Ketika kaulâ panjhennengngan andi' sèfat kejujuran, belajar dhâddhi orèng jujur, maka berarti kaulâ panjhennengngan ampon belajar pan-bârâmpan sèfat daripada sèfatta para nabi-nabina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pajujur, è dâlem adhâghâng pajujur, è dâlem muamalah jujur, è dâlem ubudiyah, ibadah jhughân pajujur. Ha? Pajujur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pajujur dâ' ka padâ sami manossana. Insyaallah orèng sè jujur nèka, walaupun mangkèn adâ' kancana, adâ' pendukungnga, tapè pada akhirnya dusta, orèng sè ghuru ghellâ' pastè menghasilkan kasta, menghasilkan napanya penyesalan yang sangat besar. Adapun orèng sè jujur, mestè akhèrra keberuntungan yang abadi, kebahagiaan yang hakiki. Insyaallah dhâddhiyâghin orèng-orèng ma'a syuhada was siddiqin, dhâddhi orèng-orèng sè èpapolong bân orèng-orèng sè jujur dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Mon katemmo bi' orèng sè jujur kalakowanna, jujur oca'an, jujur kalakowanna, jhâ' jhâu dâri orèng sè jujur nga' nèka, sopajâ panjhennengngan ètonton dâ' ka parkara-parkara sè bisa jujur, èngghi panèka menuju dâ' ka kabhâghusân, mola kabhâghusân ghellâ' bhâkal ètonton menuju dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.